Hay to a salikaka, do^do tini tona pakayniay haw to tadafa'inayan sanay a sinpon itini oya kimad ni Konsin Mama. Tokitok tona tosa a lipay misadak kami tona kimad nona mato'asay to pikapot nai tini tona kawsa 义勇队. Nga'ay tini watay ko hemek niya mitengil, tada cilosa' mitengil to kimad nona mato'asay to pitoor nira tayni itini tona 南洋. Mahapinang kona sowal nona mato'asay, o sowal nira to pisafaloco' nira itini. Cima anini ko katadafa'inayan sa, kako sato mipacilo' kora mama sa tayni itini a marapot iri mikapot tona kafafolaw. I 'ayaw toya sakatosa a kafafolaw, ona marapotay no Dipong a malakaping tona kawsa 义勇队 hananay no mita, kona ci Konsin Mama. Ira ko nira patikol a minengneng to 'ayaw 50 a mihecaan. Itini tona singsi Neiya a misi'ayaw to Amolika itini mafafolaw. Ira ho i harateng i faloco' nira kona demak, sa itini a pakafana' kitanan. Camamalepon a kasowalen ako sanay. Oya sato ya pacici sato hiya wa. Macakat to kora watoci to cici, ropaen to nira kora lalan kira. Ya saan i Indonesia itira haw. Tangsol minitemoh cangra i riyar, nitemoh sato. Ta, mancina ho kihatiya sato cangra ya Indonesia, man i lotok sato kami. An, dang kataya, katalawan ora pikowang no taw, ira kora kowang nira toya Hawkikiho hananay. Po, a mikowang, oya hatiniay a laco hatini kakaya. Tefo ano sa i ca'ang no kiya, Piah! Sa macikcik, o rira kora mifariway ca'ca'ang no kilang, o Dipong haw, patay ito. Sato haw, ora saan kami, ya Dipong i hiwawa. O mamapatapatay ca kita, nawhan mapapolaw ho, ira ho ko mama'orip awa. Takara o giyoksay han no Dipong to. Awa to ko cacay mamapatapatay ca kita, saan kora Dipong. Sa, kami sato ya safitay hiwawa. Masafitay to kami kira. A sosoy to. A 19岁 to kiya makita. Saan, o roma haw, maki'aw to no taw mapatay. Oya makarahay tira o tiya ci Rahic hananay hay. O cangra wa, o lalomowad ma'ocor to sikohi hananay, misolap to Amerika. Icowa kora tapak no safitay no Amerika ko adihayay sa, misolap cangra, pakalawalawa sa no lalan sa o somosomotan kira haw. Hinam hanan, ora saan Amerika hiya wa. Misolapay ito cangra haw. Tatama saan. Tangsol makowang koya hay fafalo kami saan koya. Itira i makarahay. O takotakot, sowal saan. Pina ko no taw ira kiya cefon ciyang nira. Tangsol matama kiya makarahay kini. Ira ko laco nira anini ma'oripen i. Katamdaw. I 'ayaw, awa matengil no mita pakayniay itini tona sakatosa a kafafolaw no mita. Masamaanay hani kona pifolaw nona kawsa 义勇队. Anini ikor tona 50 a mihecaan. Ira kona pipasadak nona mato'asay ci Konsin Mama. Masamaanay kona kafafolaw, masamaanay itiya ko 'orip, masamaanay kona pikolimek nangra. Cecay sa ko sasowalen ako haw. O niya mako a rakat wa matini. O satata'angay sa katalawan konini. O roma haw, caay ka congko, o roma sa macongko. Oya saan ya ciwtay ciwna, kakati, kano nama ciwtay. Ya Dipong haw, sowal sa cingra haw. Cima ko mamalomowad an tayni, ano dadaya. Han? Ato. Ano caay pakicila' to kamay. O safitay no Dipong han aca. O makatalawan to patay. Sa to maketer kora tapang kira. Ano mifolaw, o makatalawan saan haw. Itini ka, hay, kiso, kiso. Matama kiya mako kira. Ta, sowal saan kora, kiya ciwtay ciwna kakoridan haw. Ora rakat ita haw. No, ya, tolo a romi'ad saan. Tolo a romi'ad kita saan maraay kira. Tayra kita i Hikoco saan tora cihikokiay. Tayra kita a mifolaw saan. Maraay haw. Dadaya, ora pii no mowad kami kira haw. Pakacici sa kami talawali. Nengneng mikowangi to haw, makatalawan, pala niyam kora pala kira haw. Oya saan oya, ya, roma malokolon kami haw. Ira ko katalawan kira, ira kora pitenak no tao, takara limek sato kami i cici i semot. Dafak sato hiwa. Romakat ito. Malokolon. Madeng pakayni kita sato haw. Inam han oya saan ya kami hiwawa. Katalaw. Malaka ira ko nitenak no Amirika pakilo sa miteli itira i lalalan i semosemotan. Iya siliyotang hay pakting han nira to halikani haw. Pakting han nira itini haw. Teli han nira kiya siliyotang itini, patel han nira pakting ita. Fafikod ano han no tamdaw haw. Mahodos kora ya haya kira, tapi hodotan sa mapawca. Mahiya ko tamdaw. Maha ano haw. Katalawan. Ano romakat kami haw. Romakat ko cecay tamdaw ta. Ikor ito. Miati to mahan saan. Kami wa 20 ira ko tosa niyam a so'a kami. Ta tayra, ta milacal ito haw. Ta laka sato kami pakacici ta. Tayra to i saikoran no hiya, no hikociw hananay pato'an no hikoki. Tayra to haw. Sowal sato kiya tapang niyam haw. Ano honi, ano dafak a marat. Ta, kako sa mafoti' kami saikoran a hikociw, semosemotan saikoran. Ano dafak marat, ta, kako minengneng to hiya nito mikari'aw sato. Tengil han ko kimad no namato'asay ci Konsing Mama tona pakayniay tona kawsa 义勇队. Ona kimad nira, matiya o minengnengay kako to ika a mahemek a temangic kako a mitengil. Hay to a salikaka, maherek kita mitengil to kimad nani Konsing Mama, samaanay hani ko nama a harateng. Itiya milicay tiya mato'asay a Isak, tada matiya mahapinang nira koya kasamaan nara itiya mafafolaw. Nika anini, liyaw ho mihapinang minengneng kora mato'asay caay to kafana' to demak. Matakopay i ho itiya a milicay pakayni itini to no kawsa 义勇队 a demademakan. Hay. Hay, mahapinang no mita ko pipalatoh no mama no mita, haw, ci Konsing Mama haw, o kalas no mita no niyaro'. Mahapinang no mita i 'ayaway a pades nangra, malohitay no Dipong o kawsa 义勇队 hananay. Malo kapah, malo so'elinay a fa'inay haw i, o matiraay a demak saan haw. Caay katalaw cangra to patay, caay katalaw cangra to masamaanay a 'inorong ato roray hananay haw. Ci'icel cangra o so'elinay o tayhiw no niyaro' no kapah kako, nisa'icel kako, aka pipangolo to niyaro', ngangan no niyaro' sa cangra. Hay to a Isak, pakayni itini a misaliwliw a misadak tora kimad nani Konsing Mama, caay ko maan. Nanay itini ma'araw han no polong a salikaka, watay to o cicediay ko fa'inayan no mita masaPangcahay. A ira ho a masadak ko ngangan nangra itini. O tada, o cinanangay, o cicediay, o ci'icelay kora salikaka, o nasa Konsing Mama. Awa ko nara itini katalaw to patay sanay. Cima ko caay kapatay itini to no kafafolawan san tada itini a mahemek a mitengil to nara a itini to kalakaping nara itini to na 南洋. Sa pakayni itini a salikaka ikor ira ho ko na pisadak niyam to pakayni itini to kimad no namato'asay, nanay ira ko pitala no mita to na kasatosa no namitiliday. Tahini ca ko na kalicay niyam ci Isak, latek matenes to kita a maro' ci kasaparay to ko hemod no mita, pinanom i ho, pasela' ho kita. Hay, hanhan ho kita.